marisiun harbuipir deba maniar dohot ringgit situ suara marakuk may dohot saguri-guri na marmiak amang su nami binuat sigi beneto tas ni sopo nang salaman isya ng baye nang utakas marbinoto asa dia malaka na dia uno na dia mahata na dia na dido na tung takas majosu nami marbobo mau lihat namalo nami dinaw kuwa kami bapa namin ng sarmatuon marpugo ni alaman diari nauli di pertako ni mata narion naing mapatuato damangon ada parpudi sialani asa anggiat horas hami bona suhut dina mangulahon nang horas samu pada nami dina mangulahon akka ulaw di bagas sadarion upasahat kami peraza nami asa anggiat sakti madingin sakti matugu molotung nama anu kupe namalo nami imaalus na namalo nami di sotutu di otak kamu hami song raja ni pandemo na song na pasaton luhut ragam dia lulu muna tutuhata di so namang su nami di pasatamu songon haju nahot na marisiun harbuipir doho na matutu songon hata ni harbuipiron asa pirmen na ipok kibahul-bahul may pasaloman pirma tutu di hamutodi luju-luju matutu dalan na kapangomongan matutu huba dua halima songon hata ni deba maniaron di hamuluhut pinopar ni damang sisor matuon senanggiak matutu tiar matutu dala-dala ng muna tujulu tiar matutu dala-dala ng muna ng tujay matutu songon hata ni ringgit sito saron iman na tinopan naman amat tapamareta si palas rohani dana si pasonang rohani na tua di hamu sa luhut na pinopar ni damang sisor matuon sayang giak matutu na tiyo-tiyo mual na laos taho muna tujuluan ni arion asa husik kopi masongon hata ni na tua asa gajang men na itiyang ni rumah gumajang may tiyang ni sopo nung atutu gajang umur ni damang si sormatun saya gajang matutu umur dia mo kapino para koso matutu upa 25 asa habang men na isiburuk songgo may tibaya horos matutu di hamur raja ni bonasuhut nang songo ni hami pandemo na sinaya matutu asa saat men na isulu saha matubotian ni tigaras saha matutuluton mulai na mamuka sa ato na mangujungi saha may tatubang gabian may horas-horas matutu gabi amang suhu nami naman ukumami tu suhu nami patupon nami do pesongon godang persenteben nami amang mau lihat ma dihamu namalo nami dada namar ugung sa bangunan holad dalan nami pariburhon pagugo suara sialan ido nang pehupasahat tami harbi sakti mararupok kamu dang namadokon na gabi kumarlutung-lutung sialan ido namalo nami manang nabuhapi pamitan nami diakam mula-mulana molo taringok di padohar muna namalo nami na usaha makanuli na ringa so kung mapakidon nami pinagutugo kami bapa nami om martugo ni alaman naing pukaw nami maulaw nami di bagas sadarion tungso tarlakaw kami do tarulaw kami nang basal laka iya sajolo parjolo kami mangalualu sialani namalo nami asa anggia martinangi yan di bata si tolusada asa anggia di pasu-pasu law nami di bagasa sadarion alu-alu hojo hude bata anggian yan makorasi sahala ni dopung di ulon nami di bagasa sadarion atong asa martinangi sahala ni dopung nami alu-alu hojo tusian opung na bulon ito kasi mamora alu-alu hon namalo nami songod dalin na tulo asa anggian niyan disaluh na pangulahon namin sa darion ato tuboras pati ni tano habonaran ni ladang asa anggian marpamwati diaka adong akapangalak ka namin na sala alu-aluhot tuboras pati ni tano mula ati man amalo nami mula na dinggan daboton godang mula-mulay jadi songonon hujalo anon godang sobah marsobahi tadi tempat taputar tolu hari daging taate namalo nami binaemo
Godang Gabi mula mang gabi. anggia mamar mula akan nauli marmula akan adenggan lumobi ma di panading ni damang nang sarmaton dihami pun asuhut do diaka poparana atau nabalon nami dalam nami marsopa tua mataraja nang inang soripada raja nali lelulu diulau nami di bagas sadarion ai di adong namar kurang lebih diaka pakatayan nami diaka pangalakan nami asa anggia marpambati mangajur wanasida asa marsopa hami jarjir 10 pasapul sada si majuzum padohan ni nama tua siajur mula-mula siajur mula topa nunga di baik ko godang mula-mula dapat tujuh godang sopa bukanan sabar pengajo mamatong namalo nami di banading ni damang nang sarma tuaon hirim rohanam dia ke poporanna liat gabe liat toras asa mga liat tami dapoton godang liati Baica pinoparidaman ng sarmatuan liak gawe liak horas jadi sonom men naruh aku diho inang udah nyon tetak mak di tempat asamar siuk kita roh boan sudi nomor baris senon siuk terjong jok keson itu dapat tumang angya siuk jadi soni masaluhna jadi dihamu baru nami makela nami hami majo marsi siukan anok kelek kami petiki dihamu ate dah lairah jadi soni mak ngamang rada ita perwah nito soni mana malo nami Gabi abang gabi. dinang saur matua ada mangom magulingari da sodohonon adong akan namar horang lebih dihami namar hamarang di namar sialusan sialani padohan di nama tua jujur mulanya asisiga bolus mulanya didenggan asa mar sisi suka kami namar hamarang di asa anggia dapot dus niroa boy tarulau kami tepak nadora zomna rimmitahir hubuna asa marsi siu kami dihami namar hamarangi dapot ton godang siuki siuk
ni rohani ita teh. Sonima di hita bona suhu teh. Jadi sonima dinang marsi siuka kami akka hula-hula muna. Nungarapak kita nak kimbang aliat. Parti kenok kupasatami mak diamu boru bere lain makela na boru asa pasatami tikok kamu. Bere kami dukusan bersih kan kamu hula-hula nami. Tamado rodo kami manopamu ase sabi-sabi kamu kemahan nami. Sonima padokan nami. Jalan malekku gudang. Demu par musik nami. Musik nasi naho par tusi. Sadala tu anak sadala tu boru dopak marme me anak denggawe tu dal marme boru nunga takas tazalo sobana asa ta sabe sabe sabor hati tada alai tabarah malakata anggo akan amar si haulani an nommai hosai maholani sabe sabe yate baik kusok ko ito tugu senon namalo nami hubo to hami pangalapan nami
nami dia kagogo akaburu nami. Nung atung tarida di patarida di nasida di sadarion. Dinang magulingari da mangon tung somar na loja-loja. Ang giat mulak ko sa loja. Dinaroha may mana binabay di akaburu nami. Atong takas pa ko ng sabi-sabi. Tapuk na berarti pusu-pusu tapuk ni pusu-pusu. Jala memang tapuk ni pusu-pusu ni damang odo. Kita selalu nate. Buli marwata. Jala unang adong nalau do. Anot ta jo haroro ni ulat ta. Nabodari hujalo do. Pasu-pasu pariti ni pasu-pasu siak ulat ta. Ikko riding do ami selalu na. Nikku do. Mangoloi do raja ni ulat ta. Unang adong na do asa sikop uloton. Soalnya bapak do akote. Jadi nggak boleh tahu jungi yang ya torta ate ale jadi nama lo nami dinang marsi pasar dame hami di hami bona suhu namar hula namar boru asa anggia dabot dos nerohai tujulan narion di panading ni damang nang sarmatuon parapa do hatu bon di malatio tomo do panuhatana bae si tio pado mahasatana. Poparan nyopung na bulunito ka si Mamora asa Roma muak ka baba Roma muak kainu. Hami naji no ulumuna poparan nyoputta toga si Mamora imama purba manalu de bataraja song songoni
do siboro girisang tarigan todang do tapusariu do diaka hitan naman hamarangi ima di namar goar utong ata ma namar goar padata jadi ma di son hami ngamar pungu do boru bere do iba bere alana songonon amang lumobi masuk nami Gabi Bapak gabi. Wolo songo di bona pasugit alabar bona pasugit do iba ibaga sa tikyon tang para sala iba manukun alana hami na pungon siat desan na walu Gabi. aso gabe takas suboto hami di parpungat ta di ulaw sa darion Gabi. naruhan nami hami akahanggi muna ikot takas do boton nami songo ni ma do suku-sukun nami di ulaw sa darion Poda ni opung tanah bolo ni. Adong do nama dokon. Joloi ser asai pas. Inna rohanami akawapa. Sohu tubuh kami do pehamu poguni alaman. Naing makapai kita. Sialani bapakku na burjuna lagi. Hutugu kami maju hamu poguni alaman nami. Anon. Adong no kita diakana makatai. Soni maju pangiduan nami. Dihamu akabapa nami salumna. Ulima rohamati akabapate. Dinong maratapak kami na marhamaranggi digokod doho jojo nami sialani diuhum doho dia dati madokod di dalihan na tolu soba marhula-hula elek marboru alay ikod do manat namar dongat tubuh sialani dinong maratapak kababa nami orang tua nami asa hutogu kami hupoguni alaman nami baik penugun-ugun naik. gabi ma jala horas. Jadi di baga sa tikyon do surata lumoy ma aka baba nami na tinggal di luaton. Alana heado hubege asing luak na asing adak na semang nasungod dia be aka babakku na tinggal di son ba hamu ma maban surata. Daroha nami jadorang so huataw kami di haroro nami innaroha ba jolo mangaliak ma jolo hami sungoni ma pangiduan nami. Urutin ma Bapak, pinta Bapak ima. Tunggu kamu. Par musik nami. Kami di bagasan tikyon haha anggi ni bona sutonon asa tarida las ni rohanami di partuaun ni na dua-dua namion bai jogo dang lihat di hami asa uliat di hami. Langsung sama jalo. Si Meron ni. Akah kita.
pertuan ni na duadoton nunga taliati lumobi ma ibagasan pertikyanon. Para jolo si dohonon nami disudi las niroha do niroha tuhat taro na mangatur. Di ibagasan pertikyanon pajupang hita marhite-hite pertuan ni na duadon. Jay hami akahahanggi muna di bagasat tikyon. Molo songo di mana pasogit sebenarnya dohonon ma molo sian namar hamarangi si patupaun doh si pasahaton ima namar goar idah ni pargosi. Alai di bagasat tikyon. Monotung perang boy tarpatu pahami idah ni pargosi. Monotung peholan ay inumon na balas maruhamuna lumobi kahanggi nami. Lumobi mana tininggalhon ni na tua-tua. Jay si dohonon nami di bagasat partikyanon songon na hopapung hami dison marhite-hite na to pabainan nami unang nila na iberek kamu dihamu kahanggi nami. Anggiat ma tuari namang ihuton malutong pemang na ot isosadia na boy tarpapung hami anggiat ma tuhatta na mamasong-maso lumobi ma di ulaw sa dariyon tuham ma napatudon akalas ni roha di na tininggalhon ni na tuwa-tuwaon. Songoni ma si dohonon nami na mangihutusi lumobi ma di akahaanggi manang ayanak kon nami ala berketepatan babaon say anggiro di do tuiba. Jadi hamuna aka anak kon nami do boru nami songon tonan ni na tuwa-tuwaon dia ka tiki-tiki nang lewat ala sa di do do iba anggina basi dohonokku tuhamuna ala hubereng do hinaburu juni babat taon tuaka ari ni manghuton boy ma huhilala di podaho do tuhamuna buru junai ikol lobi buru juhamu saluhu na akana tingininggal honna anak do boru do akapaparan Bosro hamba ba Son hata na boy tarbasat tami las maruhani badam muna lumobi partodium muna sido boti ma hami saluhu na hami akahanggi muna boru bere do ibebere na pungudison alay nang pesongoni dihahanggiku do boru do bere do ibebere tabay hamu hatakku. Songoni ma dihamu keluar besar Pak Gunawan mangna opung Gunawan. Gabi papa. Dison roro hami hahanggimu boru bere do bere suang songoni yak kadong asabareta. Ima nabawahon nado dohami namarhabu niroha sisere sitaonok kita. Jailah sialani baboto kame tuhamu. Sanggia matong tangya matta dibata atau dia puli rohamuna tuari nanang roon. Jangko siak kami akadong atubu maro sian paiduan isut madokon. Ikut tarida manian haburjon orang tuaton di buri-burian na maulonong tataruo tokin na mana. Ima pesan nami siak kami hahanggimu naro sian paiduan isut. Aka mang udah mang tua alai arong ison di babung kami nakaning. Ringgit situ suara marang na pangurupion songon niro ni babon nakaning idan di bargosi. Tunggu tipion dang si hataon tunggurang dang si pujion songon iba hata nami mau lihat ma hata kita ban Bata pasahat ma merhite-hite las nirohata sada nirohata na tamapung di bagasat tikyo na te. Jay songoni ma diamu parmusik nami. Pitam. Asa hubasat kami merhite-hite sada niroha nami ima di pertikyanon di parsarumatuan ni babat tahun parmusik nami bayan majo musik na hupar tu hasahatan ni las niroha nami do pangurupion nami.
dia mata dia bata dia mauliate ma diulaun habut ni roha. Dongat tubuh Gabe Bapak. roha medison haha anggem Hebat itu. ditahi roha nami siat dos ni roha nami. Hebat itu. Naing marsisiukan mahita di dok nama tua tapulan isi bagading di atas ni dingdingan asa horas sita namar hamarangi asa takas sita tujulan nyaron marsi pairing-iringan amang pada nami Satawi amang Bapak. gabe Bapak nami saluhuna mangelek kami. Ya ke Bapak nami inong nami. gabe bapak gabe Di namar siu kita. Hopartu partikian molo petu kami ro. Osongon ima. Kamu lalana na bodari pe. Jabar mangiu tortor. Sial ini molo hami pero. Marsi siu kita. Uli baru hamu na salu na ke Bapak nami. usuk kujuhitan namar hamarang dos roha ate songon ni manang buru nami salu nate atong gabe Mola na ma- mare maring tiki Mara di hita teh dah. Bor hati ta. Unga. Batasi. Tuguan no daboto dah. Namalo nami. Dinang maratapa ang orang tua nami bapa nami. Asa anggia dabo dos ni rohani hami namar hamaranggi. Asa dabo pasu-pasu siya Jehova. Di hami peparan nyopung na buluni. Toga si Mamora. Marsi siu kami di parsarma tahun ni nakon. Asa tolap sa sibuluan. Mardala tutapan. Dabo na ninuluan zupang na jinalakan. Takas way godang siu-siugi.
ibo na pasugit pastupat dohame. Ale songoni manamasay parsarahano. Diak ka parjabara pe sotuk ibere ko songon na ibo na pasugiti. Sonon matipa na unena molo parjabaran di parsarahano. Dang sa ingot-ingoton ibo na pasugit daw pa. Jadi nyoma pinarngingi tu dongat tubuh satu paparan ni toga si Mamora. Buat saya na piringi uson, gawe repakot, piring na kosong le. Unang gawe repak to, pinarngingi, pasahak ma dongat tubuh saluna. Unang sangat terali terkon. Jadi, idea do, naktingan. Ma baba mulai huton. Tohodo mulai bona pasugit asing panaboli asing pamultak. Jadi mulai son na mardela kola panaboli do. Somalay hutaw mulai panaboli hola ni parsaw. Alay asa taringo siya bona pasugit. Nyom mga panabol dihita na maramarangi siya poparan na pung nabolo ni majo parjulo di purba masalu panabol satu poparan na. Nyom mapanabol di anggi doli nami manalu do poparan ni manalu huboto do nya pigi satu dewata raja ai dia dong ison molo dang adong ison hunalu siya mo nati bapa nyom mapanabol tu anggi doli nami ima dewata raja jalo tong ikut jalo odo jabar nih bah. Jadi nyoma jabar ala adong don no totor ni buru. Mungkin dak sabar kena burton mangihuk matuhi ta adong don dapat jun nami sasitong na iko panahui do. Alenong panahui mon. Oma jabar ni buru nami. Boru. Ini do boru ni buru beson. Bah. Asik. Ya. Baru bere ini toga si Mamora masaluh non pasaha ma itu si tioi pasaha ma iya ni ona to kuak kaina do pasaha to mo na burukku jalo amak kena jadi songoni ma di hamorang tu nami saluh na bapa nami. Anggia matu budos ni rohani ita tujulan narion alay molotung penot taujungi godang tapang iduan nami iko narpak do hita satu na mengujungi ulau non asa tarida tapak na do rajonna rim nitahi do guguna ima pang iduan nami siya bona suhut dihamuha anggi nami akka orang tua nami uli marhamu nate akka bapa aboy hasatan akka bapa namalo nami tinau hai tio binai kupanuhatan baik si tio Las padomo to asatan. Ada dua, gol. Jabu bapai asa ita ibain nakabaruta tes. Jadi ujo kami mah dihamu opung nami tulang nami ima pamu pusni damango rajai sigalinggi. Apa opung nami ima hula-hula pamupus ni damangon opung razai sigalingging asa utugu hami upogu ni alaman nami bay panugun-ugun na Tiken aku pasata mi maturajay. Tabi godang di laiku molohami ison tulang pamupus sigalingging basta tabi perjolo Tadi sigalingging do. Iya. Jadi songoni mali hamuna pergelengon nami purba disoroh hami hula-hula muna marga sigalingging
ima di persarmatuan ni berenami di son. Ima opugunawan dolion. Molo pitung songonon di hararonami siak kota nami kota cane. Las marhamuna. Ema tutu. Molo tung pesongonon na boy parjongjong nami. Dohot hami sa luhut na nadong di hutawan. Las marhamuna. Ema tutu. Di mana parjulu si dorong nami itu hamuna panasuhut nami. Mola tema. Mola Asa hubik kami acara nami. Hamu pamalo nami. Adong hatani nama tuan nama dok siajar mula-mula siajar mula tepat. Asa bahan majoli hami kudang mula-mula. Las disomba kudang sompa. Las disomba kudang lihat. Asa huliati hami jelo berenamion ima opung gunawan nasar matuan. Setawi raja min naroha nami, huweri kami akan tulang nami, ngatung makuti, sungodia raja nami, dina mengalia todo raja pasahaton, sungon hupa ane raja akan udang. Gabe, dos rohata. Udu tiraja ima. Sesuai dok pertikian. Udu Udu tiraja. rohan nabi. Alali dapat ta mamang namalong nabi kudang liati. Tajalo, boras bis. Udang. Gabe Sorma tua do bere namion. Marpahop siya anak, marpahop siya buru. Berarti
mangerbang tua habirang mangebar tua Boru siamun. disod dohamu macalo isod. Marpulung tu kijang marura tutoro ima songon Ido isod. emena berdudo. Kirini bonasu. Alania sa pasatami jaloon. Gali, Doha gali. poras pir nami. Asa pandok ni nama tuya pirpen na pokibol ba persalongan. Pirma to timuna bonasu nami luju-luju menang apa pamangon. Bamba jalamang ba. Asa pasatami jo emena berdudon hu bonasu namion. Dapat to namang musik na napartusi. Ido. Iya. Soba, soba. Pasatami Asal. Iya. Calon. Ido. Aji halai. Asa nena nur, nene kan nur dia. Calon. Oh, punya yang beri calon tuh. Pangalian na duda. Pangalian na do, pangalian na. Ido. Lihat tentu hari. Asal dia pakai biar dia perhorasa. Ido. Lihat tuh penyanyi. Terus terus. Iya, Abu Iburu tempat saya ya. Toluhan. Malah tembakan ketulang. Dua dobekan dua, salai baru buat tutupan di bagas. Adong besi lagi tiar. Adong lagi tiar. Buat ini buat. Asap pun. Iya, Horas. Abu, baru lama. Ya, buat kusok. Tunggu di bagas. Yang nama Olo. Iya. Jalma itu. Udutima tulang, ulutima Raja Nami. Jadi mula tembak di hamun apa nasuh nami. Gawe Raja Nami. Mula hami hula-hula muna marga sigalingging. Las rohanami huberek kami do seni rohamuna ima di perburuan nami purba margana. Gawe. Pas batutu sama pedoknya nama tu tepulon di sebagading di atas di pendindingan. Gawe. Huberek kami do hamok kana berhamarangge latakas do huberek kami marsipari giringan. Matutu Raja Nami. Dalam di pasu-pasu nami adong dotong hupap uwak kami. Ima na parjolo emena berdutu. Gawe Raja Nami. Alarm sarmatua do bera namion berbuluk tu kijang marura tu toro mangerbang tu habirang mangerbang tu siamun. Alani ngamar pahapu si anak marpahapu siap boru. Matutu tulang. Las rohanami marhitite yang nami naujui nu ngaro mangalap pasu-pasu imana pasahata sampai tua hami tu bere namion. Matutu Raja Alani Nami. mana bori aka mana baya ka pasu-pasu na pasatami adong do hubuak kami di son songon ulos sitoro rabu. Gawe Raja Nami. Naparjolo pinupos ni bere namion sude barodor maison Isok kita boru anak iso. siap pita Lalu ngau dokon. siap walu Ala. nga asa ho pasatami jelo pasu-pasu nami tu bere namion papu namion pajo musik na baga-baga na ijoban dapat ka naman naman Mau bareng sama Jolo. Iya, langsung tarik ke tulang, langsung tarik. Oke.
Lain mangidu mahami, Tut. kumamba, kupasahat kami. Oh parsanggoman. Iya. Hahaang gini damangon. Tusok. Hahaang gini damangon. Iboto ni beren amyon. Persanggoman bahuna sina barang Alo. tiga be. Ibo. Roha mo ka na baru. Parsanggoman ma raja nami. Iya. Iya. Na Martino dohon perkota sana ada roson doh berun ala torot do aka amang berun namion kubere kami do sada di rohan nasida ang giam mamarhiti pasu namion asa jumpa songon ido ni nama tua pinati ko kusur mo ni pinitapian marang tudia pe mangalaka bonas huton pinopar ni amang berun namion do sudah keluarga satu sima dapatan persaulian. Madudu. Panjang lo musinan apartusia sa kami dari pasal nabi. Pasal Dakto lapi. Eda. ya jadi songoni mah manuk ni sembalo mah pertahuan di rubian. Or Sadarion nung mangudaon adat kami upat nada songonipe ulos na po pasar kami tu hamu pinopar ni ibere namyon tulas maro hamuna ajarasa Madudu. kasi gajang mau muna songon na yung pasama mangalaka tu si madapotan basa Madudu. emis tapadua perlingkuman siguro amat tadi batado sila dua sudah maham di paroro Madudu. tung badat tape padao-dao to ditay mamarsigong Madudu. songoni mahata ba las maro hamuna maulate mah Maulate ma di raja maulate ma di Jehovah. Soni maraja namin nung atong tarida holong muna. Marerupok kami akapahopom makapupos ito dim. Di pasar mau tahun ni Damangon. Tungso di jujur hamudo akasalan namin. Tungso di jujur hamudo akahorangan namin. Tarida di bagai saryon. Turiding do kami saluhna. Di pasahat tamu parhite di pasu-pasu. Marhite-hite ulos sitor rabu. Anggia mamartinangi di bata Jehovah. Saluhna pangedua munai. Disahapot tuhami akapupus ito dim. Asa anggia di patongot tuha kami tu capalan na lomaki. Tutano habawaran di situ nilubay. Sialani raja nami di saluhna. Dia kanang pinatupan ni rajay. Lasma aroha nami. Maulate maatong raja nami. Di naong pinatupan ni rajay, holong ni rajay, marupok kami. Hami pe tama naing romar soba turupan ni rajay. Tung pe marsoba hami jari-jari 10 pa 10 sada si majujung. Tung ido na boy patu pahami raja nami. Sialani asariris rajay saluhukna. Husoba hami marhite-hite soba-soba nami. Huhut na lau painupon na isitiyo-tiyo. Asa anggiat mulak ko sa loja. Uli marohan ni rajay. Asa atur marajay di barisan ni rajay. iya Kami. Hupak kilala ho kami do mata ni ari besar. Di hami lumobi ma di Damangon. Tung marpinopar do Damangon. Marana marbol. Sahat tu namar pahopu. Sialani anang marsopa hami tuadopan ya kopung namyon. Ima pamupus di Damangon. Asa anggiat lau martabataba akaselas ni rohari hami. Marsoba hami jari dari 10 pasak pulsa si majujung takas baik godang sobai.
topong nami si galingging. Doho jabar tu boru. Iya. Boru si galingging. Bere bebere. Sambil pasaha si tio-tio. Nga di bagasan non, barak doin nok kita tuji abu ate. Muna kola ni nanganan do doho tahun do tuji abu muse dang bagaki. Rapita sudi dia asal asrohani perboratan. Songa di bapak kedokon balati godang mah bohama. Alang sa pasu-pasu tu hami tu perburuan namion asa adong hatani nama tuan nama dok tinahwal tiu pinaku penuhatan. Baim masih tio-tio las padumu matu hata-hata. Daboton na malo nami, daboton. Usai topong ni. Hula-hula si galingging. Asa makarani matulang nami. Si Bagaria. Ora. Ora. Baik kamu jo tes do tikar hudula dihamu tulang nami tulang si Bagariang. Asa mangara di mana jai? Gabi ma aku nahoras mau lihat ma tarok tua mata nomor 2 di bata. Ala di lehodo di hita, di patuparo di hita. Ari nauli, ari na dingganon di parborha ni lainami o pugunawan dulion. Amang bro, Gabi tulang. model na hubak kahamion siyang tanudin ng maragam suku. Emma tutu. Mododung hupit tahamian non. Gudang nami, Emma tutu. terlangsung do pasahaton nami silua namion langsung berumu majalo di dia tempat naung di persiapok kamu. Saluhu na do utu tidak na tulang nami. Olo, Inaroh nami mangaradi hamu boru nami. Mangaradi be. Itor isoman non. Kamaisan. amang namalo. Lau pasahaton parbuye ni tangan nami mahami. Tu aka amang boru do to kabere nami di parmoding ni lain nami o pugunawan dolion. Alani ba amang edena say jonok tu silang mi. Daboton na malo nami.
kaningan nga di buwan kana tulang munaon boras pir. Matutu. Ya hatana amang buru. Gabi. Pirma poki bahul manin na pasalongan. Pirma salu to di muna. Juluju akka pangumo. Matutu raja nami. Diakum ni sibuanon ni tangan nami. Matutu. Di patu pahami do. Songon parhitian pasaton akka pasu-pasu. Ima ulos naung tahatay obartu pangarapotang gabi na budari. Gabi, tulang gabi tulang. Ya model na non bododukku roko kami isi nama jalo ba mangaradi mahamu. Pos rohani raja. Arai dung huliat to kami anon ulos si pasaton nami baru marohamu obar tunawat tahu kami majalo. Satawi maraja nami mangelek mahami to raja marsobba mahami jerjer 10 pasapul sada si majujung tohoro ne raja ido uhum na do ada na alai khobar tu partikir raja nami tabering du cuaca di hutat ton air sosangan nang gowelu jam ala ni onom jam do sai itro na masih lapok molotung pe mangarade raja yan non rohami mangalak perhitian di pasu-pasi itu risima lihat tu rajai atas soni babang idon nami raja nami asa si kopi tak Gabi atong songon ma. gabi Iya si pasaton nami ulos gabi ulos horason sudema pinopar ni layon. itu ruson siap kangen siap budan baik Huson nah naboru Wah, Di namalo nami. Ala neng pasaton nami ma ulos gabi ulos horas. Tu pinopar ni lain nami o pugunawa dolion. Ala huboto hami do tumbur judo on marianakon. Bay ma amang anak ko kido hamorao diaw. dapat tu nama lo nami. Melihat mak amang baru si bagari yang margana. Jadi songon hasatan di boras pirnakin, songon namang duti hata ni amang baru nami. Ba pirma poki bahul pasaloman. Pirma todimuna luju maka pangamuan. Matutu. Parjolo tu berenami o penggunawan. Gabi. Baru parsanggoma matu anak. Gabi. Parsanggoma tu boru. Baru tu parsanggoma tu pahopu pangguari mak majalo. Gabi. Baru sadanai hamu mamakon
Abang Boru. Dos marohamuna persanggomat tu anak dua-dua. Abo ijo musik na Abang Boru. Satabi satu kejapung duli. Ahurang sikok doh wering akasuton. Ngai dia opung. Pasti Kape nakin na tadi, songon gati ni Boras Pira dong do ape. Di papungu hami. Di papungu Boruta pasah razai mah pasah razai. Pasama. Jalo inang paru main boruk sigalingging manang boru manihuruk. Dos rohamuna. Jalo amu inang terpasata mu tu meja. Tahu duti mah apung doli. Jadi parmusik nami. Naing pasaton nami mah ulos na gajang si Torok Rabu hupino parni na boru nami manang bere nami di soon. Daboto daboto. Sadani rohanami, lasni rohanami. Udah ko kami muse hatanami di ulos gabe di ulos horas. Emang tutu. Si titi se hopama golang pangarahuna. Tungoni pe ulos gabe ulos horas. Naboi tarpatu pahami sian hami tulang muna si bagariang. Sai ditupak debatama godang pasu-pasuna. Emang tutu. Songoni mahatanami molo tungarong kahatanauli si pasaton murah dedoami. Mula di maraja nang nababe huboto hami dunung atung loja rajai. Sahat tol has tinganan namion. Naing rohami marsoba tuadopan rajai. Tumpe jari-jari 10 pasak pulsa si majujung. Huhuma disihami ro marsoba disima painuponon nami ay si tio-tio. Anggia mulak kosaloja. Dung sikop annoni raja nami tong dobe adong sineng sidoron nami alay naing majo parjulo rohami marsoba tu adupan narajai asare risalu narajai sobon nami aturmanya barisan narajai ju pasahat dang pola nomor dia teh nama lo nami asa marsoba hami tu adupan ditulang nami si bagariang doho opung doli nami purba asa anggia tolap sesi buluan dapot tak kanan ini duluan lumobi mah di pinopar di rangon marsoba hami jari-jari 10 pasapul saya si majujung atau takas baik kodang sobai dapoton
tio-tio molo tung soni pe perjabar na bu pasapta raja nami lasma rohani rajai balias raja nami alani holit tokkado alani jais tungido pe raja nami na boy upasahatami tu rajai lasma rohani rajai atau raja nami molo duk pasatami saluh nai pos rohanami molo taringok dia kapangapuan anop pesali mangapu hamil saluna akan ulin ringgan si pangidon nama raja nami dung sikok anno tataruhon ima damang naung sarmatuon tuinganan parsatok kinani si hol rohanami raja nami dia kapuda do tamyang muna patak kohon nami do raja itu tongan dibagas soni masih kami akka pubus itu di moliati raja nami gawe ma Disialani Gabi. martang yang mahami tutuhani sai di pasu di batama hamuna nang hita sudi itu juluan nyari asalam di pasu akan inaulan di tangan muna lemobi ma aka hahipason matutu jadi songan hatai nama tua musie pakat main na hotang tu dia hamu mangalaka tu si madapota matutu jadi upa 2 hali musie tano ni hubang main na hatubuan ni si marere jadi hanok kujulan nyari ono penggunawan burju mahau martulang kami pe burju do marbere matutu raja nami malihat ma itabayang boru si bagarian ima opo gunawan buru tahun bagas tikyon do kono nami do bago na marhal toma na tubuh di ruhian horas mahami na majalo soba muna silua muna marlipa gada madihamu na mangalian matutu so ni masa namang buru soni raja nami amang namalo lau ujungan nami ma ada nok kubatu pahamyon tihaw min na multiyo binat tu panahatan ba masih tiyo las padum matuhasahatan dapat to nawalo nami Sada dua, tolu. Mangarade ma hula-hula bona tulang nami si Mamora. Opung nami si Mamora. Hula muna paparan ni si Dewata Raja. Dison hami jongjong songon madok hata sawatik jan hula-hula bona tulang. Gabe. Jadi di hamuna paparannya mangboron. Tabigi. Apala di tikyon huberek kami rirido parjongjong mo. Angkiap matutu songon nidok ni hata ni na tua tepak na do kajom na rik neta do gugona. Unang mahulan apala di tikyon huberek kami sadani rohamuna paparannya mangboro namion. Nang pedi yan niamang puro nami onon tong masada rohamuna dos rohamuna ima hatasan hami bona tulang Bos rohani raja. ala bona tulangon jala arong hami hamu semer hula parsia mangido mahami tu hamuna asa sahali jongjong mahami dot hula parsia tong nima ele nami tu hamuna amang puro nami Mau lihat asa wala sangat pami justru tok kira terasa nami. mau lihat ya kamang puro Jadi songoni ma di hamu ima bona nyari si manulang hula-hula na marhamaranggi bakara si majutak dohot hula-hula pangolian si galingging mani huruk dada na mangalakai pak na pudi pak na jolo raja nami ala sadado hula-hula nami ima bona tulang si Mamora dohot pangolian ni na marhama anak na marhamaranggi di pangido na sida asa isom mahalaki sa pardalan soni mamar suara marajai tema dia muna paparan cara jagoba mangguru Right. son nunga jongjong hami arong do silua nami songon parbuepir huwak kami jadi Gabi. asa hupasata mi majo songon parbuepir nani akan ibu nani akan tulang muna Moliate maraja nami narohan nami di si razai mangaliat di sima pasah razai ak kapah burepir jalo razai mah godang liati atong pada nami nama lo dinaneng manotor mahami bona tulangon bay majolo godang na hupartuci dapat teman dapat nami
nami. Mauliate Mang Boru. Di pala di akka huti-huti nya kana tulang munaon. Matutu. Toktong dope adong akka perhitian ni pasu-pasu naneng si pasaton nami. Matutu. Sesuai dohot aturan ni Tonggora Jatta nahuwak kami akka Mang Boru dison adong do 5. Alai anggo nama miakon akka Mang Boru hamu mama miakon. Gabi masalah horas. Di mauliate mah diamu bere nami apalagi tikyon adong do huwak kami ulos sitorok rabu ulos las agiak matutu tujuluan rion las rohamuna jala torok mapinopper di hamuna apalagi tikyon pasaton nami maun ulos nalason do hamuna amang padde nami jaka naning pasaat akka perhitian di pasu-pasu hami akka tu bere namion Gabi mang. bae ma gudang na nahubbar to si dapat to ma namalo namo kion tong do arong huwak kami akka songon perhitian ni pasu-pasu tu akka nabarjolo sahali ala disordo huwerek kami ito opujona Soko. Opujona. baru Opujona. bere nami painda Painda. Sordo bereng saru pada jadi natulunai akka Mang Boru hamu ma papiakon Isom majo. akka pasahat akka perhitian ni pasu-pasu hami tu akka rajani pergelengon namion bae majolo godang na nahubar tu si dapat temak Dapat namalo nami. pasahat kami tu hamuna paparan ni akka Mang Boru nami saluhutna tungsong nipe nawoi tarpatu pahami las marohani daging las marohani tordimuna song nima hatasian hami Maula te raja nami. Sopa nami. Molo akataringo de pangapuar raja nami. Anod do hami sa limang apu sa redakan jan. Alayan ing rohami tu do pandarajai. Marsoba jai biar 10 pa 10 sar si pajuju. Huhut lau pasahaton. Painupo na isitio-tio. Doho dia kaparjabar raja nami. Nasaan dia mudah kon. Ngamang rade ita idea ho itu. Ngamang rade. Namalo nami. Asa borat kami marsoba tu do raja nami. Nami ima bona tulang si Mamora. Doho pangulin na maramaranggi si Mamora. Dapat takas godang sobai.
tujolo nami tunglas roa nami anggiak matutu tujolon nyari ditabai Tuhan aka pasu-pasu di hamuna matutu lam aka malona aka parsikola di budi-budi ini aka pung naon matutu asa songon itu institutu amana idokon nami firma poki bahul bahas pasadongan firma foto di muna julu ma di hamu aka matutu song lima ata nauli nadingkan sak kami hula-hula muna mau lihat ma mau lihat raja nami raja ima mangunjungi pit raja ima amang pada nami nama lo tinahu mual tio ina di batu panuhatan bahem ma si tio jala badumu ma tu hasahatan dah betul nama lo nami Hujo hami ma hula-hula nami bonani ari si manulang. Jadi songoni ma dihita hobar tujojo ni raja ni pemorota. Dihita si manulang asa mangara di kaningan. Di hamuna hulai salinai dihita si manulang suang soni ng papar na puta si Raja Uluan dohon dong amar parnay pajaitan nang saluh na madihamuna boru nabi bere dohot ibebere hobar tu jujur jaba murta asa marnatapak kita memang aku menahora samang boru di hobar di jujur muna marnatapak eham di zon bodani hari manulang matutu nang saluh na rombongan nabi alan emang boru gabi adorang sudu tihami dia akan tahu partai horon nabi inarohan nabi aja jolo pasatay mo jolo si buban namin tiyang buru gabi amang namalo nabi isong magodang mula-mula isong magodang liyan pasahat tumahami sa bunan ni Ari Manulang badang magodang na hobar to si tajalo si buban nyo pungta Molo tung soni penabu terbuat kami di Parsorma tua di Basa Tikion imamang boru nami. Harbuah pir asarohon mason hataru tua. Pir maboki baul-baul pasalongan. Pir maton di mungsaluhu na paparang bunamion. Luju-luju manang aka pasalongan. Hei matutu Suang songoni madoho ringi siti suara. matutu Dohon mason hataru tua. Sititi masih gopa golang-golang pangarahu una. Otik sesediaan debu pasatam na kaningan songon ringi siti suara. Amat tadi batama na pasar hop pasu-pasuna. hei matutu Soni mamang baru. gabi tulang Hobar tudo sirhot na budari. Perhitungan pasu-pasu kay bunani Ari Manulang. 5. gabi So yang baru. Tomarayu do pasatun namin te. urut raja ima Mula tayo mamang baru. Amang baru perjuluh kami mga lapata. Mula tung sala pa habiahan na. Boy tiruan ni hamang baru namin. gabi
Sada menutup peparan ng burna persanggomat tu anak-anak. Sok kamu sada persanggoman. Asa mga dari bang buru. Ya. Persanggoman sada. Hamu nama. Tuhan mo anak. Ho Ni nama. abang buru nami. Ho nama. Hamu nama. Nung gabi amor naman sarbatuan, kung gabi ang makapi na para ng poso. Hebat. Paano bang naman nami? Dapat Bodang to na naman partusi, dapat to, nagpasato parte paso-paso. Jadi, bonani hari manulang. Agiap mamututu martinagi marbinega mataribata. Di hamuna tinari ng buru nami. Hatan yung tutu naman dokon. Hawas si Marcela Suna benda bulong na rata-rata. Akata pasu-pasu siya kami sa luhut na hula-hula. Agiap matutu di pasaut. O punta na martua debata. Hei matutu. Pinasa mo ang buru partigyanon. Mau lihat maraja nami nung foto kami nung alura luja rajai. Tumopot tingkat nabion. Siol roh janami aneng marsopa dari jari 10 pasal pulsa dan sifat juzung. Asar irisia salu na rajai sopa ami. Reading manya barisan rajai. Soni mabagi don nami rajai. Gabi jala horas sa bang buru. Dihita udor bonaniari. Marsopa ami tu hula-hula nami bonaniari. Mula ni mata niari besar. Dihami asa anggiat martabat-tabat tamiangnya kerajaan nami. Daw pasarya kami tujulan narion. Sehat-sehat di hazul maun. Takas baik godang sobai. Dapotun nama nami. Opung doli na boy usap bahok kami. Gabi amang Marupok kamu opung nami malutung soni pesoba nami. Las maruhan rajai. Diaka perjabaran namar saudara. Soni do pinaboy batu pahami raja nami. Malutung manarita pibeden rajai. Sotung manarita tu rajai. Adong maari na uli arina lehet tujulan narion.
O jaga rosangan o iyang siani pasaton nami maridopok kamu. Lasma arwana rajai sidok do di maraja nami. Emat putuhami marga mandulang. Rohamu marsopa marbunga-bunga tangan nami dihutur daka-daka akare de igebeng. Marsopa hamu jadi 10 pasapura si majujung mardonga kebeng. Asima tuturan mata debata tinari ini hamu burnami. Asado hono masonnya kena tutua. Bonan ia pulima di list tapongan martaba-taba badi hamu akan dauli di hamu peperang burnami. Song-songon ni mandang akka pangomuan. Dohok wal natio. Takas tutu berek kami di sun nang di penasa muna marhite pano panak kaningan. Hudolok kamu nada botan japana lomak. Huturuak kamu nada botan wal natio. Nang songon ni matutu. Tanggo-tanggo na bolon na marmiak-miak sayang iya matujulan ni riyon miak ma akatano ulon ni hamu na paparang burnami. Asado honang baru son hatan itu tutua. Ebes tabatua perlingon si boro. Abat tadi bataro silet tua. Horas mahamu saluhut na di paro. Son yang baru sian hawi wanan dari manulang. Ujung kami utasi madido di dolon na panataban. Baik damang magodak si tutio. Las padomu tuha sahatan. Baik kamu tikar hudulan nyopung tasi manulang. Las baik kau minum kopi. Hujau hami mahula-hula nami. Ima hula-hula namar hamaranggi. Sima juta doh makara. Sabar dalam mahamu raja nami. Tema dia mau ang baru nami. Ima tutu ang baru. So matik kiri hadi ima di sala pertuat ni ang baru nami. Gabi. Di sala ni ang baru. Naik mengeliat mahaminan. Alai las lihat nami may kami songon. Perbupir nami ate ang baru. Gabi. Songon ni bet kamu mah diamu perbusit nami bet kamu aku dang lihat. Tajalo boras pirsa kulolata. Songoni pe perbupir na boy terbaik kami balas maroha muna. Matutu. Asa songon ni nakon ni natutu pirmen na poki baul pas salongan. Pirma to di muna sa salu hu namu dapat pas samota. Matutu raja nami. Jadi songoni mang baru. Gabi tu. Tongkora tatta. Adong di patu pahami songon perhitian di paso-paso gurang na 5. Na parjolo may ang baru. Tu amang baru nami ala nang parjolo ang baru nami pasatay matu ima tu bere nami. Bere sia 5 juta. Kodang na nang partusi. Dapaton nama lo nami. Kami hamu songon na reta hamu namarhammarangki di salani asanggia matutu sonda kenda tua balik tang mena tubud dalau sita doan arimuna magabe ala ulu do hamu marsi palolo Matutu. jadi sanggia matutu ang baru tujulan naron saya kana sinit tani rohamuna asa songon kacang ni umur ni amang baru namyo kacang ni umur muna saluna songon da kenda tua balkay na tuang tiang ni sopo, bagat tiang ni Roma. Nga, budang umur ni
ang boro siguro umur niya kana po sa kami melihat. Ning rohami marsobat wado panirajai tumpe jari-jari sapul basapul sat si bajujung uli marohani rajai sabar hati tak nama lo nami asa marsobat hami tudo pannya kaulah nami dapat to takas godang sobai dapat to. Tudulok kamu dapotan mual na tiyaw tutaro kamu dapotan pabagan na lawan. Asa sa kon itu jodoh na tudon nami bago na marhalto dia gatat di robian. Ipas samu na mga aliat soksoni na amin na batsalo pas ko tima ang boro. Rasay mamangujungi. Sokoni ma permusin nami. Tinawin na mual tiyaw bas patuhatan. Baik kamu masih tiyaw las padong matu sahatan. Jadi songoni madi hamu donga sahutan nami lumobi dongan sa estem nang na duoto ni huta. Sa sitong na hopar tupak katayon na bodari marsipanganok kita sada tulubulu. Ale hubere kami partikenon hampir mencapai dobe. Alai ha mardo mutu cuaca memungkinkan dobe. Songo dia di hamu na duoto ni huta nami. Ngaboy hita marsipanganon amang na duoto ni huta. Estem marsuara mamu. Dia mau na tuan huta dong asau estem. Nah waktu ta gudang naik jadi boido pe gulala benokta ima songon acara hira-hira sajam naik satu jam naik songon ima alusian na dua-dua mau lihat ya. Sadaro hatta lumobi di namang ulahon sapul pitu hitai sonan no sapul pitu suara noaing hujo hami ma sabar dalam marajai ima sima tua ni anak konami hula-hula ni anak konami si galingging manihuruk si mamora nakinunga si payung tabunan silalai pasar ibu si bolon asa sabar dalam marajai napatut ijolo hamu mama si atura raza nami pangkoran nami si galingging mani huruk si mamora si payung tabuna silalai pasar ibu si bolon mangkora marajai parjolo jo kami ma ima si maduani anak nami si galingging mangkora rajai jadi maksud tu isom maho anggia pagunawan
isoko anggi apa budi tatugu mak tatugu dua langkah mundur kita kembali tempat nama lo nami dinong maratapak imas sima dua nami rajai sigalingging do mani huruf asa hutogu hami upogu ni alaman nami bae panugu nogonai amang raja inang simatua molo petung soni panugon nami dihamu dinang satamu hupogu ni alaman nami lasma rohan rajai partikenok kupasatai matu rajai dihita sisa da pangalana boru dihamu bapak nami mani huruf dihita saluhuna molo penon andok kita pagat tiga tiap ka bapak teh jadi songoni mak maka tayo mahita mamboruh inang usahan kami di adaran na bidang di puguni alaman muna namar sangap namar tuaon gabi raja nami tangyang nami tua mata namar tua di bata asa hatubuan ni anak hatubuan ni pasu-pasu matong sebagai ding tua tahun amang baru nabasa gabi inang usaha kami di adaran na bidang di puguni alaman muna indarohan nami isian nok kami mangaliat las isi mali pasat kami kapar buah pir tangyang nami tuha murah jalan gabi raja nami jadi songoni mah dihamu pada nami disomba mula-mula disomba godang soba disomba godang liat-liat hatani nama tua nama dok dibuain atano liat baik pingga pasu hami hula-hula sigalingging saluhutna dohot kasebar mata anang mga liat asa totong Tuhan nama masu-masu baik dabang bugodang liat-liati sabotan nama nami iya isomba hitanon
Bapak hamu sa ormatuan yang baru namion. Jadi na songon boras pirnami songon hatan na matuan na madokon pirmen na pokki bawal mo persalongan. Pirma to di muna sa luhun na pinopar ni ng baru namion sa juljuluman ang pangamuan. Hei matutu. So ni masa ni hata ni boras pir na kami mulai tema idut mau lihat apa di pungata pungan daul ni roha. Jadi songon ni mah dihamu buna suhut. Gabi. Songon sian hami punguan si Raja Parna nadong di hutan tetau. Matutu. Las jongjong don waing di son ima narapakon ima dong tubuh nabi si Raja Parna salut. Matutu. Jadi di bagasan nyon las di son don waing hami punguan si Raja Parna napasahaton nasongon nadohot kami na berduka cita di parmoding ni Bapak nahina loan ni rohat tau. Matutu. Jadi di bagasan nyon dia mo lain nami terlumobi do itu nami pabudi. Anggia betutu di budi-budian ni orang tua tahun semakin boy pungwata anu kujolan nyon di bagasan hamba juan. Jadi di bagasan nyon le do itu molo tumpe songono paronami di bagasan tikon situasi do nama ban maklum mahabu di si songon agar dasarta naung tapatu pak tung songon dia peilae ba las maroha tuam ma nama dabay pasu-pasuna songoni ma sian habi punguan si Raja Parna Pasada rohat ka Bapak anak ni Dainang buha adong ka hula-hula ta tulang na sian kami si matuamu marga Sigalingging ala kebetulan do amang boruon anggota PPRS Kecamatan Subul. Persadaan peparan Raja Sigalingging Kecamatan Subul. Jadi songon nala kebetulan audo ketuana Kecamatan Subulon di berenami molo petung songon dia non anggaran sian atas nama PPRS. Berkamu jong soleh. Tapi kijo. Dan peparan Raja Sigalingging Kecamatan Subul. Lasroata hita do mabain, hita do majalo. Jadi yang giat matutu asim mayan no tusira tong kime tugula nalo pakai muna namang baruda masahat isi nak kita majama PPRS. Halo. Gabi. Jadi mau lihat jadi songoni mamang baru. Gabi raja nami. Lasroha marolo polo bada dohoto dinami molo amang baruon ala kebetulan iso daw na borongin nunga saur matua be amang baruon. Hatani nama tua nama dokol dong piga sirados lomak di bonana dan piga jolma siap merpangiduan sahat doh hutan nasaur matua amang boron amion. Matutu. Idus ni rohata ya amang boru ina rohami aka husimatuamu. Matutu. Dus ni rohata do 5 do teh amang boru 10 do. 5 raja nami. 10 mah doh mani huruk. Oh ido gabi jala horas. Oh lo Bapak, pos roham Bapak. Oh lo. Anon tapasa hape. Oh lo tuh. Jadi sian boru paribang muna pe adong dodak di papunguhami asa hatahu kamu joka boru nami ay di dia sada mau tu helata do boru tau nga isina pasahaton pasaha ito na boru sada mau tu paupun nami Isoko paupun nami si Gunawan sama adik-adiknya mana pak? Gunawan mana sini kapan? Adiknya pak sini pak di belakang pak. Jadi songoni mamang boru Gabi. 2 kan? Gabi. Asaw nang adong halang nasaubut solot na samonis hamu mamangalopokot tulunay amang bor. Ison rohami di permoding ni si matuamon. Kami madokon ala tulang mo do kami dag si matuamo. Dang ibuno na suaton holi-holi na dang ngopok kamu tu kami. Nung mangulay hido hobere tuboro nami on. Jadi pos rohan nami mula mang baron di pahuti-hutot do ulaon ni marga Sigalingging. Jadi pos rohan nami di pudi-pudian ni amang baru pe asa sadaro kamu leko doto dan boruda molo petung songono perhatian di tangyang nami di permoding ni si matuamu naon di permoding ni mang boron la samarohan ibadamu asa gajang ma di hamu barita gabe gajang ma di hamu barita horas tupahot ni amputto na martua de bata songoni mahata nami asa rumah ijuk ma padopat doh rumah gorga molo pe manang tu dia ma aka mang baru ku mangalaka setotong ma di patudu Tuhan aka da bulan aka pas samota sinupoti ma di hamu partarias nama loh asa di pasat kami aka pasu-pasu merhiti-hiti tagyang nami tu amat tanda martua de bata asa baik kundang aka asilia pasu-pasui dapoto pada nami dapoto nama lo nami.
Jadi songo ni mahulala siyan hami hula-hula mo markas patama lati. Bahay pasatami matuhamo. Tulang nami manulak. Daw nga sa gabi. Nama Bapak. Jadi nabarjolo ito maho madoko kata na siya manihurkon. Ay siya do hita. Iya. Ala pasaton pasu-pasu mahita tu baruta do elata do paputa sudi keluarga. Sambahita mangada mahita. Jadi semenima ihamu tulunay ya tulong ay dia tulunay. Moro hami manihuruk gabe tulang gabe raja nami. Moro hami na borngin tonggo raja. Cendus nirwata deh na buis pacaw tanamin 5 bate cendus nirwata. Na parjolo sada matu hela nami. Nunga mangarade raja nami. Iya, sada tu pahapun nami. Nunga mangarade raja nami. Na tulunay hamu ma papiak ko namang amang natutu. Ay dia usok. Ha? Dang siko deh tulang. Siya berjo. Amali. Amang namalo nami. Na yung pasato paso-paso mahamu tu hela nami doho sudi keluarga ni hela nami yon. Dapat to na partusi. Dapat to namalo nami. Jadi lingging doho boru manihuruk sarupa doh hamuna da. Iya, sarupa doh hamuna. Sudi do pino parida mangon na macalo. Iya, sudi doh hamu majaloda sia tulang mudon. Secara khusus di pagiduan di tulang mon. Dapat to mana malo nami. Asa dapat tenggabe, dapat kora samo dari terikon lain abion. Baik namang namalo nami nah partusi. Dapat to namalo nami. Jadi songonima jadi ngasih kora sa nami. Jadi songonima hulala amang boro molo taringot ya ka pasu-pasu sian hamya ka simaduamu asa dohonon nami songon hatani na matua persadaan puparan raja sigalingging sa kasamata subul lasar marhamuda amang boro da magjalo pasar pasar. Iya. Jalo hamuin ang. Jadi songon ni mahulala mang boru songon hatani na matua madohron nami asa horbo sisa pangnawalu parmata mga lualu parbutuhan mga lilit di balia dotong manggagat di bara dotong marngalungalu atong tangyang nami to mata na martua di bata go matong ememuna di bara susu ma ememuna naung di jabu songon ni mahata nami karajani mang boru mau lihat di jaho sialani asanggia martabat-tabat pasariat pat lubobi ma di helam do di borum di tano parserahani naing roha mi marsobat rupa muna asalam pakomos tamyangmu amang razai nang simedwa tung pe marsoba hami jadi sapul pasapul sada sibat jujung tung ido benatola opatu pahami mangarade marazai riding menyasalu narazai asalu tamu barisata tatur mana baris tolu baris hasoni berkacang mahuson asa anggianya di patongo Tuhan di hami japalan nalomak di bataru hami hutano habaoran di situ di lobai marhide-hide tami yang niak kasih matuan nami naing marsoba hami tolo panjangan jatuh ulah nami takas baik godang sobai
kami di raja nami. Alahu boto kami do rajai dada gulu disiramat. Ay natio do rajai riong-riong ipingga pasu. Hula-hula na burjuna ringgas mamas-masu. Mala betung song di sebanami. Doho parjabaran na bu basatami. Mara do pok kamu raja ni hula-hula nami si matua nami. Dohot ay si tiu-tiu. Lasma arohane rajai. Dono nami padohan nama tua. Binua otang malo tukok nama tua turobean. Horas maraja nama jalo. Horas mami nama kalian. Mala betul soni hata nami raja nami. Ulima arohane rajai. Mala hati raja nami. Manani ulamu sinur ma pinahammo. Loma ma gadong law salongammo. Adong hatani nama tua nama dok ditari na hotor-hotor madedika dok kay beng-beng. Rohamu marsoba akahamu hamang baru nami marga burba. Dibek kamu do tangan nami mardonga kepek. Atong tangyang nami tua mata na martua debata asaborania puli may didulok ni sa taubongan. Sa tubo matong diha kamu akan nauli lamar taba-taba maatong dihamu kasinadongan. Songoni mahata nami dihamu sa luhut na ditaringo diha kay tio-tio asa tudulok kamu dapotan pabagan na lomak tutaruak kamu dapotan mual na tio. Songoni mahata nami raja ng boro tuhasatan na inang boro. Mau lihat raja nami sada Sada mahata tati ang kabapate. Sada mahata raja ima papeho. Jadi songoni ma dihamu partarias na malo. Dulok ni si Manidoy na baga do panatapan. Bahay matong si tio-tio law sampai hom matong tuhasatan na Dapat dabang, dapat padam. Iya, sana dito dulu. Ora. Abot waktu namar si panganon. Waktu roh kahuliak kami ma. Partikeno kudo asahutan nami. Donga sistem. Asamu ma na mga turo perpanganon. Amang natuto ni huta.